Dyw bywyd ddim wedi stopio. O'n i yn aml yn gwthio fy hunan i trio fod yn normal. Taflu mas just society's expectations o sut dylech chi fod. Fy enw yw Cadi a dwi yn atal dweud. Enw fi yw Alice a fi'n byw gyda psoriatic arthritis. Fy enw yw Jord ac dwi'n byw efo awtistiaeth. Ges i'r diagnosis 11 mlynedd yn ôl, felly o'n i'n 17. Dwi wedi cael fy ngeni gyda fy nghyflwr i, ond ddim ond just dros blwyddyn yn ôl nes I cael fy diagnosis. I fi, doedd dim really dydd o y diagnosis achos dwi pob tro di bod yn atal dweud, so roedd e yn fwy o proses. Os roeddwn ni'n gallu rhoi unrhyw fath o cyngor I fy hunan ar y dydd ges I fy diagnosis yw I fod yn amyneddgar. Os o'n i'n goffod newid rhywbeth am y ddiwrnod yna, falle byddwn ni'n rhoi bach llai o bwysau ar fi fy hun. Ond y fath o cyngor byddwn ni yn rhoi fy hunan yw I ddim fod mor galed ar fy hunan achos o'n i yn aml yn gwthio fy hunan I fod fel y pobl eraill ac I trio fod yn normal. Cymryd pen and paper a pen. Nes I just zone o mas a naeth mwyafrif o'r gwybodaeth just mynd syth dros fy mhen. Roedd e'n lot I brosesu. Fi'n cofio meddwl oedd rhaid I fi newid bywyd fi yn hollol. O'n i'n goffod dechrau byw bywyd hollol iach, hollol wahanol I be o'n i'n gyfarwydd fi. Just rhoi falle bach mwy o amser I delio gyda sut oedd yn teimlo. Just bach llai o bwysau ar fi fy hun. Y peth sydd wedi helpu fi y mwyaf yw I allu siarad a pobl eraill sydd yn atal dweud hefyd. Mae y sgyrsiau ni yn cael, does dim byd tebyg. Reachio mas i'r cymuned. Mae cymuned yn anferth, mae cymuned yn hollol bwysig. Nath e helpu fi ffeindio pethau allan am fy hunan ac I teimlo mwy gyfforddus am fy hunan hefyd. I cwrdd â pobl sydd yn mynd trwy'r pethau dwi'n mynd trwy. Mae'n hollol bwysig ac mae'n really affirming. Pan ges i'r diagnosis, oedd yn really anodd I ffindo bobl I siarad gyda am y brofiad, am y broses. Oedd lot llai o cwmnïau neu sefydliadau oedd yn gallu siarad gyda fi pan o'n i'n yn fy harddegau. Ond fi'n credu nawr mae lot fwy o sefydliadau chi'n gallu siarad gyda fel versus arthritis a siaradau gyda bobl sydd yn gweithio yn yr ysbyty a GPs chi a siaradau gyda pwy bynnag chi'n gallu. Fi'n credu o'n I ddim di siarad gyda lot o bobl am sut o'n i'n teimlo. O'n i'n trio cuddio y diagnosis a cuddio'r poen lot o'r amser. Siaradau gyda pobl, rhannau'r brofiad achos fi'n gallu addo yn rhywun arall mas na sydd yn teimlo. Falle ddim union yr un ffordd, ond yn delio gyda rhywbeth debyg iawn. Mae'r holl tricks a stuff chi yn neud I trio ddim atal dweud mae a pobl eraill yn a chi fel, o ti yn neud na? O ie, a fi, mae'r unieithu yna chi methu cael unrhyw le arall. Un beth byswn I yn dweud yw I taflu bas yr teimlad o siom. Os mae pethau yn dod â hapusrwydd I chi, peid â teimlo siom am hynny. Taflu mas just society's expectations o sut dylech chi fod yn public fel adult gyda awtistraeth. Mae ffeindio o grŵp o bobl sydd yn gweithio efo chi neu y fath o gwrs sydd yn gweithio I chi yn holl bwysig. Dyw bywyd ddim wedi stopio, dyw e ddim mor wael ac wyt ti'n feddwl. Fod pethau yn mynd I newid, mae pethau anhygoel yn mynd I dod mas o'r brofiad, mae profiadau wych yn mynd I ddod mas o'r brofiad hefyd. Mae fe'n anodd, ond dyw e ddim mor wael ac wyt ti'n feddwl.